Hello everyone, good morning. Jotono no hai lam sugati sa ne channel o tini ne blog nke nai di mai prebo sorg bai sa ne blog starting siu hinke faidang tabok mai prebo sono kholna gra nai ne roban sugoi tong kana tini fai ne muile mai prebo sok nai ha hi hinke faidi tabang mono kaisa ke kholina gra nai kli pura kli mai sola ha hinke ang kisa krak rong ka so thukje ya ban bangi kli bosok no rasoi kholi tongu hinke amo semao kaimani si semao ang haino achaijak o lamani no phiyoi oro bera o kwsung thwngkhe bera gana ro khe kairuphaimani si tabo hongkhe bosor 2 bosor haisi bo charwi tongsiu oroni no bai bwsasor rok akorok basais rok kwbangma phiyui kaibai laha borok no bahai thango maifrai rok hongkhe aswk mane khe thangani tukya daktin thango le hingke faide ang tabuk mono kholui yakui nabai nai rawi nanai helai na sinai tangka mono tini foi ni mui ung sinai nirok to age siwan sopai khana jano phungphilan siming video start from ni siming mono helai kholi tong mono man bangai hingke tabo ang mono helewi nanai kahake pura kwkhrang ui tong ha taja mui hingke mohai kwkhrang mui rok chawani nango chung kisa limi mui rok ang thokjago do hingke mui phrai thung bera song thung hingke tei loti rok akorok ang thokjak soggo nog ni borok jasuk chamaya phano ang hingke thokjago hingke tabo hingke mono helai nabai laha helai nabai akoi suwui nasinai tabo mono suwui berom bwtui chanai berom bwtui kisa goroui chanai hingke ang chini nog rok naini rok nungma khana lera peta ang tongbai khop nog rok paile mayani manui rok tongjaknai jaga rok sikri wnglai tongsiu hingke tabo ang muituk boxai rok rano hingke naitung this blog no tini blog no bahai choya khe tini to roibar sunday tini salsa tomarok khaijak ang norok no je mansak phunukani chaitoknai hingke ang to blog ro aswk continue khaimai ang tongo hingke pailai ang tong hingke ba bon bangui yang sen bangui pailai ang go hingke tabo hingke ang mo moso rok phikogui moso hulia moso phikogui ro sinai mokhe moso phikogui nawi akogui boxai ro sinai ta hingke norok le mui phrai rok mui rok thre thokjak bai comment khaisa de aswk thokjaknai rok kwring thanai na aswk to khas tongya pa ang hingke no bahai sumo tongjago rabo tomani bwtang hingke bon bangui hingke tini ang norok no janala rok si nogo bedogui kalangbai laha hingke bodorok no kisa masa phunuknai hi tongo hingke naidi nog bui hai kahama snalaimaya phano je sini sukti khe chang nog rok bo tanglai tongjao hingke nokla rok to usukang ni video rogo blog rogo norok nukha na leta peta laijak bono bahai no amo sap khailai songmaya ko pairolai maya khongui tongo hingke nokla rok lungkang tongo nog rogo manui rok chaklai nog rok bo ruklaijak ojak wnglai tongo hingke ba hingke faide tabo ang mami box sola hamba yang tei kaisa room o ani bwsai tongma ang tongnai ni legirano bo khe oro jaga o janala rok akorok nai tongphaibo bumul yang bwskang digi khe chung rorlalia baisa se rorlaisiu hingke bwskango haino kisa tiring simi rui nalai laha hingke bisingo buiba rang puisa gwnang rok hingke ba bwskang bai ukulok bai rok khaibai mana chung ba khailailia chung khe aswk hingke borok bahai no janla patla borok himbo sao hingke ba hingke bo tini rubber rok honai hi rubber sheet rok honai hi eng tongo hingke chung 5 tariko September 5 tariko kaisa jaga o thanglai ani hi wasoklaijak 1 mas hai rok ni bangui khe nukma khana nirok naidi sini khu top janala ni hingke chung tesuran kok chung thangnai hi tongo bon bangui rubber rok pura khali khai kalanglai sinai hi tongmani oro nog ni tongo hingke tei dugan nogo bo tongo ba bono khali khai kalangnai hingke tabuk to haisi sikok rok belai akarjak hai sikok rok jaga nog ro sikok rok habai mani kisi kiri siu nogo tongphani si kiriwu hingke ang naidi kumui rwkai tongo kumui mora lengjagui tongha bo bwdai hwlai chama chana ruju nai phaidi hi tongo hingke yang khe tei khoroksa rodoi ni bwsala hingke tabo hingke ang borok umorok khaibai akogui borok chinok ni sorok bo thangpali laha ani bwsai rok thangpali laha bisram goncho rok nai hi thango tini seat hingke borok thopokhe thangpai ba angkhe mairok chagrano naidi ani mai khlaio toma mui rok nungma khana hingke tabo hingke ang mairok chabai akori thuoi laha kisa rest khaiui bachalaha sal bo thanglaha
salbu pura thang sogya ko apana si nokla sal ko tong thang ha le nokla hayam leta patang samani ha kisa usmiya pro amam baba kisa masanor laya ko suzara leng ha apani kereng kurung ko ya ke maklu ano sa ko di hisau ko bang sa ge ngeda bang ri ro ko na grane ri ro miya pro sumani si watei serius mentini foyo satong ke ba lai ro bai mani ra bai la ha ri ro ro bai grane yang ke basai tamaro no bazar ro khai phaila ha bo hongke na amago bazar thangjak fikung bazar hingke tini bo tama moi pai to phekaro ano phunuk tongo mas puila hi 1 tarik bahi moi kothok pai to bo totra kaham hingke bon bag soho si bo gotal pai to bo khana hi moso mangso tei sora hingke tabo hingke ang mami sungan jeng sinai yang oro hingke bakra kama thur oro fridge mi apro okli furni si adai ro mani karen rong bule ni tini salsa kri bahai khatang tongkatang nai grana hingke nai ti a tini a sal nei sal ta hain to hamo hingke ang hingke to bazar ro asuk thok jaya a tani batang ke bon bangi fridge o hain borof khawai deep fridge o deep o kachang kuk nai jaro roi ro ha hingke borof khai pe hingke sutui lui kaha kana hingke pura taja a hayung tongo nero bahai ke dawi nai dim ha pan bonom kaisa manui box so ke khrap ke kholoi maro nai dole ngi khrop ke khorojak ke simisi kaha tong ta nge ta hule nule nuro nungma khanai di kachang a kachang kahang tongkho nge bono ang sui na nai ta tabok sui kachang khaina bai bai che phok khai sungnai nge che phok hin baksa boro bujiang ni do jama dia rong ke bujinai hingke ano che phok ke chake phok jaku hi chake chawo hingke serjak rong hingke ang asuk ungjagya serjak rong ke ang asuk thokjagya ni rok bole bomhai rok bomhai thokjaya rok sadi hingke asuk thokjaya ta hingke ta ang ano sungui rograne ar sui akrowai sungui ro sinai tini sarui ni moi hingke ang sinai ke miya mano jabu tongkho nirok dibora ano mai chamani nukna empo mai tongkho hingke mokol rok bahai pai jawu ta kwchang mamo se dai tong rong jangmani ba bon bangi angkini rokle tini salsa bahai ke tongbai kha kisa sabai gradi karen bo salsa kwrui tungmani satung bo hingke tu thui bo se aram nangya hingke nai tabok ani thui bai se katal hai ke thik kachak phaisu hingke ba asuk taja hai tong yang nai fridge o dajak bahai na hingke bon bangi hingke tini sunday ba pura salsa nogo no yang koi jaga ro thanglia tini hingke titima sanai porok phasang sawan rok bo asuk rongthaya nero nang bar sawo do nero bo mahai video rok nayani muchung please nero joto ano comment khaisa di hingke ang video rok tui phinai rong rinai ni collection rok nainai teitima rok ni collection naiman rok bai muchuk salai di hingke ang ani oro je ri tongmani collection rok phano tui phainai hingke sungno hingke norok saya hingke bomo norok comment rok khaisa hingke ang bahai ke ang ba sung bal bujithaya hingke tabo hingke ang moi sungani hi moso hogli tongo do yang ke basai kuai rai tongo kuai tawi tongo hingke tak sarui phuayo thangmani si bo 10 ta o tak 5 ta 5:30 hai baji tongo tabo se no soklayo lengjak khana lengha de jalo lengjamani lengjama bejuwa alkang tongo hingke raba ro mani phuayo raba ro nahi thangmani tabo soklayo hingke tini belai video log khana yang ani abo moi sungjak moi tongha aba kaijaknai belai video kolok ungjak khebo bon bangi tin bangi asukno joto kaham kwrung tongbai di ang bo haino chol tabokle kaham kwrung next video malai.